Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Baradar bái, mukammal asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón. Aijja óilde 10 tarík, 5 mac, 2025. Bormar Min Aung Hlaing Raciar mazé sófor óiye dé, Moskór mazé sófor óiye dé, híinor kessú hóbor loi ainnar. Ar hás gorí ene héndilla Arkanoré militarir torfóttu Mog bagiré gosái di zonor baade óite Ruáingga ókkolore zulum ódor biyót gorédde, híinor babote Ruáinggar zin háitade ze parti ókkol asé beggún ettefak óibolla Ruáinggar torfóttu hoódde, híinor kessú hóbor loi. Ar hás gorí ene héndilla hono hában British hókumotor torfóttu Ruáingga ókkolore modot goríbo hoiyé dé refugee kemfor mazé, híinor kessú hóbor loi ainnar. Amerika hókumotor torfóttu héndilla zibá RUF media asé Bormar, ibáre bon goríbolla elan goijjé dé, híinor kessú hóbor loi. Ruáingga ókkol genocide hén Amerika giyé dé, ítarar torfóttu héndilla Amerika hókumotore kessú Ruáinggar babotore mitingor sáte hotábattá hoiyé dé, híinor kessú hóbor loi ainnar. Pakistan ar de India duní decor mazé háile Amerika tíainar duní decore razi rabbot gorí dibolla kucíc gorédde, híinor kessú hóbor loi. Bangladecor Hasina biri zibá parti asé, hás gorí Awami League parti hoó, ibáre hótom gorí féla Bangladecor torfóttu kucíc gorédde, híinor kessú hóbor loi házir óiyi. Baradar bái, Bormar Min Aung Hlaing hás gorí enar Racia Moskór mazé sófor goijjé dé, héçe bútore hás gorí enar Raciar raza Putinor fúañti ar hás gorí enar héndilla Cinar Jinpingor dó fúañti mitingor sáte tará mili ene hás gorí enar Bormar bútore zin hátiyar dóri ze parti ókkol asé, ar hátiyar dóri enar parti dhoilla bodhoilla bahana di ene mara dóra gorér, military hamla gorér dé, híinor babote ar zoldittú zoldi hás gorí enar héndilla Cinar torfóttun búttor ze saf dibolla buli hene zin hátiyar dóri ze parti ókkol asé beggúnore honó modot nogoríbolla buli hene taráre saf di enar Bormar mazé military kanunore thíka rakíbolla buli hene tará tiní dece mili ene kucíc gorí zadde héndilla yó dehá zar. Ar sáte sáte tarár torfóttu hoitó sadde muúntu aiyér dé héndilla búthor mazé Min Aung Hlaing zitibolla buli henar military hókumot zari rakíbolla buli henar ar hás gorí enar Racia de Cinaye modot gorí zaibo buli hoódde, búthor mazé zedún sóru samana háiddo ze honókkan sis fósor modot gorá foré héndilla beggín Racia de Cinar torfóttu modot gorí zaibo buli hene héndilla Min Aung Hlaingore aros goijjé héndilla yó dehá zar. Ar sáte sáte hás gorí enar Bormar mazé hás gorí enar zibá Min Aung Hlaingor zibá power asé ibáre thíka rakíbolla tará duní dec mili ene Bormare kucíc gorí zaibo buli hoódde héndilla yó dehá zar. Baradar bái, enar sáte sáte hás gorí enar Arkanor bútore hás gorí ze ekkán Mondu, Busidar, Rasidon tinnán moidde zaga inore yar agottú military genocide gorí héndilla Bangladecor mazé Ruáingga ókkolore fargare di kessú háli goijjíl, ar kessú mari félai, ar kessú zelot boraikké. Ehónor thaimor mazé héndilla military Mog bagire gosái di zonor baade óite military zendilla system loi zulum goijjé, ehónor thaimor mazé hás gorí ene héndilla Mog bagir torfóttu ódde Ruáingga koumore yáttu ar bout beci zulum ókkol gorédde, nanolla buli hoinar zulum obar dec ói giyé Ruáingga koumolla, hás gorí maa boin ókkolore ódor biyó zulum gorér, mara dóra gorér, furi féle, gór furi féle, tháibolla zaga noder, ar hás gorí tambu bani ene rakér, ar gór duarore kobza gorí féle dé, híinolla buli hoinar hás gorí Ruáingga ókkole zala fura bordac gorí nofaré, héndilla Ruáinggar hátiyar dóri ze parti asé héndilla Arakan Salvation Army, RSO, yare Islamic Mass, héndilla sari gofon zodi team bainné dé hás gorí enar Arkanor mazé maa boinor bodola loibolla buli, ehónor thaimor mazé maa boinor bodola lonnan waca ói giyé buli hoine héndilla tarár torfóttu hoódde héndilla yó dehá zar. Ar din bodin tará zodi héndilla parti ókkol, sarigua parti zodi Arkanor bútore góli ene zonor dháte dháte hamla goijjé zodi hoódde óile Bormar Arkanor bútore ze Mog ókkole ehón hókumot gorédde asé, ín dáibolla fot nofaibó buli hoine héndilla Ruáinggar torfóttu Ruáinggar zin hátiyar dóri ze parti ókkol asé taráre aros gorédde héndilla yó dehá zar. Baradar bái, enar sáte sáte hás gorí enar Amerika hókumotor torfóttu héndilla hono hában zibá Bormar bútore RUF media asé, yar agottú héndilla media ar uggúa bon gorí félaiye, ehónor thaimor mazé héndilla tinnúa foijjonto media bon gorí félaibolla tarár torfóttu Amerika hókumotor torfóttu kucíc gorér. Kiyólla buli hoine sual goillé héndilla RUF media hoódde ibár mazé óde manúic ókkol beci ar beton diya forer ar budget nokuladde nalla buli Amerika hókumotor torfóttu budget di nofaredde nalla buli hoinar. Ar sóiyi hóbor tuliya, ar sóiyi mani ki talac goríya buli hoine héndilla tarár torfóttu elan gorílo. Lekin tarár torfóttu budget ókkol diyanar héndilla mediare solai nofaredde nalla buli hoinar channel íba bon ói zaiboi, en hoine héndilla hono hában RUF mediar torfóttu héndilla BBC sáte elan goijjé dehá zar. Ar sáte sáte héndilla Amerikar mazé genocide hénar giyé dé héndilla kessú Ruáingga ókkol, youth ókkol, hás gorí Ruáingga driver ókkol héndilla Amerikar manúic loi ene dhoilla bodhoilla héndilla hono hában parti bani ene hás gorí Amerikar mazé héndilla hókumotor aros goijjé dé Bangladecor refugee kemfor mazé Ruáingga ókkol háite lóite duk fadde asé, tará zoldittú zoldi modot goríbolla. Ar Bormar bútore yó maa boin ókkole zala fura gorí dé, ínore zoldittú zoldi héndilla bon goríbolla bóli Amerika hókumotor héndilla Ruáingare torfóttun Amerikar mazé héndilla ela kessú mitingor sáte hotábattá hoiyé de héndilla dahá zar. Beradar bái, inar sáte sáte Bangladecor hókumotor torfóttun héndilla Hasina ibár zibá parti asé, héndilla hona hoón Awami Lig parti. Awami Lig parti muúntu aiyé de héndilla bútor mazé tíaibálla tarár torfóttu kucíc goillé, lekin Awami Lig parti ibá tíaito nodibálla bóli hás gorí Jamaat Islam óite héndilla Hefazot Islam ar héndilla stadium óite ar kessú Bangladecor youth ókkol ar héndilla siyasatdar ókkol beggúne báfa sinta gorí enar demonstration gorát asé Dhakar mazé. Muúmikká zodi héndilla Awami Lig zodi bútor mazé tíyar en zodi hoódde óile Dhakar mazé héndilla demonstration bon no gorí aró bóda bóda demonstration goijjóm bóli héndilla Bangladecor hona hoón stadiumor torfóttu de ar youthor torfóttu ar hona hoón siyasatdaror torfóttu elan gorédde héndilla yó dahár. Ar joldittú joldi Hasina ibár zibá parti asé, parti ibáre bon goríbolla bóli enar tarár torfóttu héndilla elan gorédde héndilla yó dahá zar. Beradar bái, inar sáte hás gorí enar India ar enar Pakistan loi dunú dece héndilla bazabazi soledde, inor mazé hás gorí India ya ahoiya raitor héndilla hona hoón 2 3 baze thaim, inor mazé hás gorí héndilla drone ókkol hámla gorónor duara héndilla Pakistanottú 31 zonor fúnjoti moot óiye, aró héndilla 60 zonor uore manúic ókkol gáli. Ar hás gorí Pakistanottú uggúa hámla gorónor duara héndilla Indiattú héndilla 12 zon fúnjoti manúic ókkol moijjé, aró manúic ókkol kessú gáli. Iíne dunú decor dormiyan tará nafroti foida óibolla bóli hénar zonore beci boddo ói zaibo de hénanolla bóli hénar hás gorí Amerika hókumotor muúntu tíai ene ítarare hás gorí ene mazé hále héndilla Amerikar hókumotor torfóttu dunú decore razi rabbot gorí denar, larari tíya gorénar ar muúmikká maramari noóibolla bóli hénar Amerika hókumotor torfóttu faisala gorí dibo bóli hénar tarár torfóttu elan goijjé héndilla dahá zar. Ar muúmikká zodi héndilla ze zoto zon zodi boddo ói zargói zodi hoódde óile foroborti decor, dunú decor mamala hóraf ói zaibo. Eslam mazé Racia loi ene hona hoón Ukraine loi baijjé fán, aijjó foijjonto zon bazat asé, nifai honikka no fare de hénanolla bóli héna Amerika hókumotor torfóttu furafuri kucíc gorí zaibo héna tarár torfóttu elan gorédde héndilla dahá zar. Beradar bái, hás gorí enar Arkanor bútore aró Rohingya maa boin ókkol asé, beggúnolla hás gorí faredde ekká dua goríba, tará Allah taala tarare ekká hefazot gore. Toi Rohingya refugee maa boin ókkol beggúnolla ekká dua goríba. Tar zar fore zodi onora faredde óile Rohingya News TV mazé faredde ekká subscribe goríba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.